American rampi nih an hmanmi phaisa dollar cungah In God We Trust Pathian kan i bochan timi hi zeidah a sullam a langhter? Zeitindah ai thawk timi tawi tein langhter ka duh. Kum 1000 zaruk ah khan England ram ah zumtu pawl sinah ṭhangnak nganpi a rak tlung. Cucu biaknak lei hruaitu pawl nih an rak cohlang kho lo. Cu lawng si loin hi bantuk ṭhanghnak thamtham hi cu biaknak chiatchuahtu a si tiah an ruah i biatak tein an rak huat hna. An cohlang duh lo, an rak doh hna. Kum 1620 a phak tikah ṭhanghnak a cohlangmi an hruaitu hna le zultu pawl cu an dihlak in tlaih an rak tong i Mayflower timi he nan duhnak hmun ah nan kal kho tiah England ram in ṭhawl dawi an rak si. Cuticun tilawng chungah ti le rawl an chiah i ṭhawldawi a tongmi pawl cu rili cungah kalnak ding hngal lo le rilikam zong hmu kho loin thli nih a kalpi hna. Thli nih a kalpi hnanak lei ah lawng cu a rak kal. An lungchung tein India ram phanh ding an rak i ruah. Hi ṭhawldawi a tongmi pawl hna hi lungdonghnak le ngaihchiatnak pakhat hmanh an rak ngei lo. An phaknak hmun paoh ah khan an phaknak hmun paoh ah khamhnak thawngṭha phuang dingin ruahchannak nganpi he lawng chungah cun ni le caan an rak rel. Rili cung an lamthluan ah thla an cam zungzal. Pathian thangṭhatnak hla Pathian thangṭhatnak hlasak in caan an rak hmang hna. Ni le caan a liam chin lengmang tikah ti le rawl an ei kenmi zong cu duhsah tein a zor chin lengmang i an kan ret cu a dih cuahmah cang. Cuticun rili cungah cun thlihran hoih paoh ah thli nih a kalpi lengmang hna i nikhat cu zing an thawh tikah khuaruahhar thil pakhat an hmuh. Cucu fing le tlang an hmuhnak a si. An i lawmh ning cu an hmur le kaa nih a phuang thiam lo. India ram kan phan cang lai, fing le tlang kan hmuh cang. Nan lungdong hlah u. Jesuh Khrih cu fing le tlang sang hna cung zongah bawi a si. Vawlei, ti, khua caan hna le thil umtu ning zeizong vialte cungah thluachuah petu Pathian a si tiin pakhat le pakhat thazaang an i pe hna. A rauhhlan ah an i citmi tilawngpi cu rilikam ah a hung i din. Cu an i dinhnak rilikam cu an ruahnak he van le vawlei bantukin ai dang. An phaknak hmun ah an rak a rak ummi pawl cu minung sa ei hmangmi miphun an rak si ai. Cu tikah minung sa ei hmangmi pawl nih cun an fei in khawh an rak timh colh hna. Cu minung sa ei hmang pawl cu an taksa a sen. An taksa a sen ruangah taksa sen Red India pawl an si tiah an ti. Cu thawk cun Red India timi biafang a chuahnak a si. An caah cun van zoh ah sang, lei zoh ah a pit. Lungrethei le vansang au in an um lio le An ruahchannak a dongh lio caan a rak si. Hmailei an kal kho ti lo, an hnulei ah kir kho lo dirhmun ah an hung um. Mi cheukhat nih cun hi minung sa-ei hmang pawl kut in kan thih ding nak cha cun hi tihal le rawlṭam tuar in ril nakpi chung thih hmanh a ṭha deuh tiah an rak ti. Asinain cheukhat nih a si lo, vawlei ah khin va ṭum phot usilaw tiah an rak ti hna. Cu tikah pakhat le pakhat an hmuhning le an ruahning aa khah lo ruangah buaicer cur in an um lioah cun an hruaitu pa Bawipa rianṭuantu cu a hung dir i, Hawile hna, ṭha tein ruat cikcek tuah u. Zeiruang ah dah hika hmun hi kan phak? Atu kan hmuhmi minung sa-ei hmangmi hna zong hi Pathian nih a sermi hna an si. Minung an si ve, thlarau a ngeimi an si ve hna lo maw? Zeiruang ah dah an sin kan phak? Zeitluk in dah rili cungah harnak kan ton i kan chim lenmi zong hi Jesuh Khrih thawngṭha kan chimmi he aa khat ko lo maw tiah a forhfial hna. Cu tikah an dihlak in an lung a tling i hmunkhat te ah thlacamnak an ngei hna. An hruaitu pastor pa nih Salm Fung 31 relnak paruk. Siasal santlailo a biami cu na huat hna. Asinain keimah cu nangmah kha kan bochan timi a rel i a rel dih in a rel dih tikah an lawng chungin an chuak i thangṭhat hlasak buin rilikam lei panh in an kal hna. An umtu ning le an thil tuah ning vialte cu minung sa-ei hmangmi pawl nih an hmuh hna tikah an muihmai aa thleng i an puarhrang muihmai le sining in merh zimziam tein an rak umter hna. Timhcia in an dirh. An dirtermi an fei vialte cu vawlei ah an tun ṭhan dih hna. Pathian bia nih minung lungthin a thlenter khawh ning a lang. Cuticun rilikam a phak tikah pakhat le pakhat an kut an i tlaih hna. An ngeihchun ti le rawl cu an chuah i minung sa-ei hmang pawl he hmunkhat te ah an eiṭi hna i Pathian thangṭhatnak he nuam tein caan an hmangṭi hna. Cu an phaknak minung sa-ei hmang pawl an umnak hmun cu atulio vawleicung ram minthang bik United States of America USA rampi cu a si. Kum 1776 July 4 ni ah American rampi cu zalonnak a hmu. Cu tikah khuaruahhar le hmuhnak kaupi a ngeimi rampi hruaitu pawl nih cun an pipu hna nih American vawlei ah an ke an lamh hmasa bik ni i an relmi Salm 31 relnak paruk Pathian kan i bochan. In God we trust timi cafang cu an ram pumpi nih hmanmi tangka dollar cungah cun an ṭial i an cuanter. American rampi hi Pathian zumtu hna le aa bochantu pawl hna nih an rak dirhmi ram a si i Pathian kan i bochan timi hi American rampi caah cun an ṭhawnnak le thazaang hrampi pakhat a si. Pathian nih cun a zum i aa bochanmi hna cu a cawisan tawn hna. Kan Cathiang ah Bawipa a ṭihmi cu vancungmi nih khan an zoh hna i ṭihnak chungin a luatter hna a ti. Salm 33 relnak 12 cun an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu mi lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thim hna cu lunglawmmi an si. Salm 30:11 in 12 ah a ti. Hihi American rampi ai thonak an tuanbia cu a tawinak in hihi vun ṭialmi a si. Thank you.